Poštovani skupe, uvaženi gosti, dragi prijatelji, dame i gospodo, dobrodošli na druženje u duhu tradicije i negovanja kulturne baštine srpskog naroda. Dobrodošli na druženje sa narodnim pokretom Dinara, Drina, Dunav. Narodni pokret Dinara, Drina, Dunav je mlad i odvažan pokret preporoda srpskog naroda, njegovog istorijskog odrežnjenja i osvešćenja, visokih ideala, jakih moralnih načela i realnih vizija. Maločas smo čuli himnu Bože pravde i tropar Slavite Gospoda u izvođenju izvorne grupe Zvuci sa kamena. Ova pevačka grupa je za 8 godina svoga postojanja privukla pažnju javnosti nastupima u zemlji i inostranstvu, negovanjem srpske kulturne baštine i osvajanjem brojnih priznanja. Dobitnici su prve nagrade na tradicionalnom festivalu Zlatni opanak čak 5 puta, gde su osvojili i čuveno majstorsko pismo kao pobednici među pobednicima. Poštovani, podsjetimo se večeras svih naših junaka koji su svoje živote dali za krst časni i slobodu zlatnu. Sveštenik otac Stevice Ilić i otac Predrag Milutin će ove večeri održati pomen stradalim junacima iz naše bliže i dalje prošlosti i blagosloviti ovaj veličanstveni skup. Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Soduhi pravedni skončavši sja duši, rab tvoj spase u pokoj. Sohranjaja ih po blaženoj žizni, jaže u tebe, čelovjeko ljubče. Pokojiši tvoji Gospodi, gdježe si sjati tvoji, upokojevajuća. Upokoji duši rab tvojih, jako jedin jesi, čelovjeko ljube. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ti jesi Bog sošedi vladi uzio kovani razrešivi, sami duši rab tvojih upokoj. I ninje i prisno i vo vjeki vjekov, amin. Jedina čistaja i neporočnaja djevo, Boga bez jemene rošaja, moli spasti sja dušami. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za upokojenje duša usmulog slugu Božih, postradalih za veru i otadžbinu od kosovskog boja pa do danas, i da im se oprosti svako sagrešenje voljno i nevoljno. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da Gospod Bog naš nastani duše njihove, gde pravednici blaženstvuju. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milost Božiju, carstvo nebesko, oproštaj grehova njihovih, od Hrista besmrtnog cara i Boga našega molimo. Podaj, Gospodi. Gospodu se pomolimo. Gospodi
Bože, duhova i svakoga tela, koji si smrt satro i đavola pobedio i život svetu Tvome darovao, Ti sam, Gospode, upokoj duše usnulih slugu svojih, postradalih za veru i otadžbinu od kosovskog boja pa do danas, u mestu svetlom, u mestu cvetnom, u mestu odmora odakle odbeže bol, tuga i uzdisanje, svaki greh koji su učinili delom, reču ili pomišlju tim kao blagi čovekoljubi Bog oprosti, jer nema čoveka da živi, a da ne greši, Ti si jedini bez greha, pravda je Tvoja pravda večna i reč je Tvoja istina, jer si Ti vaskrsenje i život i pokoj usnulih slugu svojih postradalih za veru i otadžbinu, od kosovskog boja pa do danas, Hriste Bože naš, i Tebi slavu uznosimo s bespočetnim Tvojim Ocem, presvetim, blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. U blaženom usnuću večan pokoj podaj, Gospode, usnulim slugama svojim postradalim za veru i otadžbinu od kosovskog boja pa do danas, i učini im večan spomen. Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. Večani spomen i Bog da im duši prosti. Amen. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, nek vam je sresno i Bogom blagosloveno ovo sabranje, ovog vašeg pokreta koji ima simbolično značenje i tekako veliku simboliku u pogledu našeg naroda, našeg rasejanja, naših migracija, naših Srba koji su se selili zarad boljeg života ili iz nužde da bi spasili isti život. Gospod naš milostiv i blagosilja svako dobro delo, svakoga čoveka, bez obzira koje je u pitanju. I Gospod blagosilja sve dobre ljude, dobre volje i oni koji imaju Boga u srcu svome i koji, pored toga što ljube Gospoda, ljube i čoveka. A mi smo tu svi danas sabrani, znani i neznani, oni koji će se upoznati kroz ovo druženje, kroz sva ostala druženja ovoga pokreta, i neka da Gospod milošću njegovom, a vašim trudom i vašom žrtvom da se ovo nastavi, da raste, da uzrasta, da ovaj pokret zaista bude mesto gde će se ljudi okupljati, gde će ljudi radovati se jedni drugima, a sve iz toga da se sačuvaju i tradicija, i običaji, da se sačuva narodna nošnja, da se sačuva uspomena na ono što je bilo, što je prošlo, što nas vezuje za mladost ili za detinjstvo, a i za ono što nas čeka u budućnosti, za razna iskušenja. Neka Gospod još jednom blagoslovi ovaj pokret Dinara, Drina, Dunav, neka sve dobre ljude koji su danas ovde okupismo, Gospod nagradi svojom ljubavlju i svojom milošću. Neka vam je stresno, neka vam je prijatna večera. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi jelo i piće slugama svojim, jer si svet svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Amin. S nama su večeras i ugledni dramski umetnici Vesna Pavlović i Momir Bradić. Vesna Pavlović, slobodni dramski umetnik, dolazi iz Beograda. Tokom bogate karijere se ostvarila u više značajnih uloga. Posebno se istakla igrajući Jelenu Anžujsku na danima Jorgovana, kao i caricu Milicu na brojnim scenama širom zemlje i sveta. Na brojnim poetskim i patriotskim manifestacijama podsjeća na znamenite besede svetog vladike Nikolaja Velimirovića.
Momir Bradić se kao vrhunski umetnik istakao igrajući u brojnim pozorišnim predstavama, filmovima i televizijskim serijama. Poseban doprinos umetnosti je dao govoreći kroz velike istorije Svetog Savu, cara Dušana, kneza Lazara, despota Stefana Lazarevića. Čuveni je interpretator antologijskih književnih tekstova i poezije na mnogim značajnim festivalima, kulturnim i umetničkim manifestacijama. Gospodin Momir Bradić je najreprezentativniji primer srpskog glumca koji je kroz naše istorijske ličnosti i događaje usavršavao način govora starog umetničkog teksta i tako stvara uslove za afirmaciju srpske vekovne kulture. Njegove interpretacije pamte se kao nezaboravne. Već 20 godina ovaj legendarni glumac vodi teatar Beseda. Večeras ćemo imati lepu priliku da čujemo gospodina Momira Bradića koji će govoriti čuvenu besedu vladike Nikolaja Velimirovića "Ne kradi državu", a potom i Vesnu Pavlović koja će govoriti besedu vladike Nikolaja Velimirovića "Borba za veru". Gospodo vitezovi srpski, velika mi je čast što po 5. put nastupam na programima našeg pokreta Dinara, Drina, Dunav. Ja sam osjetio onog dana kada je telefon zazvonio iz Novoga Sada da ja treba da dođem u Novi Sad, da kazujem vladiku Nikolaja. Osjetio sam neku čudnu energiju u govoru tih ljudi. A kada sam ovdje došao i za ovo vreme dok sam se sa vama družio, ja sam zaista video jednu izuzetnu, jednu patriotsku, jednu skupinu ljudi koja treba da u ovim teškim vremenima Srbiju zadrži. Zato i danas u poodmaklim godinama dolazim da proiznesem besedu, čuvenu besedu vladike Nikolaja Velimirovića, koju je on kazivao posle Prvog svjetskog rata, a ona toliko vizionarska da je aktuelna danas. Ne kradi državu. Potonulu lađu izvadili ljudi iz dubine morske. Na tom poslu svi su se namučili, neki osakatili, a mnogi životom platili. No kad su lađu izbavili, svi su se radovali i počeli lađu popravljati. Ali našli su se zli ljudi koji su počeli krasti sa lađe. Daske, eksere, čeličnu užad, koture, sinđire. Neki su provalili bok lađe da bi što uzeli iz donjih magacina. Neće li takva lađa ponovo potonuti? Pošteni putnici na toj lađi malo slute da su opasnosti. Zatrubit će kapetan broda i pozvati putnike lađu spasavati. Može biti dockan, lađa će ponovo potonuti u dubinu morsku. Nije li tvoja državna lađa, Srbine, brate, bila 500 godina pod morem? Vojske i vojske našle su smrt, dok državna lađa nije ugledala svetlost dana, a broj osakaćenih, broj unakaženih, broj ratnih udovica i njihove dece. Ko te brojeve može prebroditi i kako da ne bude proklet i od Boga i od naroda ko radi da državna lađa ponovo propadne? Ko krade, istrebit će se, rekao je Gospod preko proroka svoga.
Tamo gde je krađa, tu nema blagoslova, a gde nema blagoslova, tu je prokletstvo. Na prvim stranama Svetoga pisma je napisano: ne ukradi, ne kradi državu svoju, ni državni novac, ni državno imanje, ni ma kakvu državnu imovinu, jer time navlačiš prokletstvo na svoju zemlju, na svoj narod i na dom svoj. Braća tvoja poginula su braneći ovu državu. Oni su položili svoje živote boreći se za ovu državu. Ova država je njihova koliko i tvoja, jer su više platili od vas. Više. Pa kako se ti usuđuješ da potkradaš tu tako skupu tekovinu? Đedovi tvoji i prađedovi ginuli su za ovu državu, mučili se, krvarili, uzdisali. Kad kradeš državu svoju, ti kradeš otadžbinu svoju, zemlju otaca svojih i zemlju đedova, prađedova tvojih i zemlju braće i sinova i kćeri njihovih. Još plaču ratne udovice, još se muče nedorasli siročići, pitajući majku gde im je otac. Poginuo je za ovu državu, potonuo u more i ribe su ga pojele. Ovo nije razgovor jedne majke sa svojim sirotanima, već hiljade i hiljade majki sa svojom decom. Pa kako se ti usuđuješ da kradeš tako skupu tekovinu? Kako se usuđuješ da pružiš ruku u državnu kaznu, da ukradeš? U toj kazni je krv izginulih ratnika i porez njihovih udovica. Ti krv i suze kradeš kad državu kradeš. Ćeš to dati svojoj deci da jedu krv i suze? Ovo ti ne znaš i ne razumeš, jer ne veruješ u svetoga Boga. Doći će čas kada ćeš poverovati, ali taj čas može biti 13. Da li si mislio o tome? Da li si se kad zapitao zašto su udari sudbe teži u ovoj zemlji nego u mnogim drugim zemljama? Zato jer cela ti je zemlja prekrivena grobljima i oltarima više nego ma koja druga zemlja na ovom evropskom kontinentu. I što se težina greha meri po mestu gde je greh učinjen. Groblja i oltari. To je država tvoja. To je otadžbina tvoja. Žrtva ljudska za pravdu Božju. Žrtva Sina Božjeg za spasenje ljudi. Zemlja tvoja, Srbine, brate, nije neka bezljudna prašuma. Zemlja tvoja je prastaro naselje ljudsko, prastaro bojište za krst časni i slobodu zlatnu. Žrtvenik je, dakle, zemlja tvoja. Hoćeš li krađom sa tog žrtvenika okaljati i poniziti ono moralno plemstvo, najsjajnije nasleđe i tvoje i tvoga naroda? Zemlja tvoja, Srbine, brate, je prastaro naselje ljudsko, prastaro svetilište Božije. Prestani, dakle, krasti i vrati državi ono što si od nje ukrao. Vrati odmah. Vrati da niko ne zna. Znači onaj koji sve vidi i sve zna, a narod će osetiti. I ne iznosi taj novac iz svoje u tuđu državu, jer time činiš čas tuđoj državi, a poniženje svojoj. Znaj, ako tvoja država propadne, propašćeš i ti pre nego što stigneš da preskočiš ovu granicu. Jer, kao što je rekao Svevišnji, bezumnik čuva, a ne zna za koga čuva. Ako su zemaljski zakoni nemoćni da to vide i shvate, vidjet će i shvatiti onaj koji sve zna i koji sve vidi i koji kažnjava po večnoj pravdi. I koji
kad osudi na večnu robiju, onda je robija odista večna. Srbine, brate, tebi se obraćam, da te nešto upitam. Da li još gori kandilo vere u duši tvojoj? Da li još ima ulja u kandilu tvome? Da li je svetlo unutra, u duši tvojoj? Gledam te, ceo dan radiš, misliš, ali misli tvoje ostaju zatvorene unutra u tebi. Ne pitam te ja, Srbine, brate, u ime moje, nego u ime roditelja tvojih, koji te verom Hristovom krstiše i krvlju Hristovom pričestiše. I pitam te u ime đedova i prađedova tvojih, koji iz prepunog, plamenog kandila vere svoje doliše ulje u kandilo vere tvoje. I pitam te u ime onih još daljih predaka tvojih, koji u ropstvu od 500 godina ne dadoše da se ugasi oganj vere u Srbina. I pitam te u ime onih još daljih predaka tvojih, koji sa svetlim knez Lazarom za krst časni i slobodu zlatnu život položiše. I pitam te u ime onih blagočestivih careva i kraljeva, blagovernih carica, koji čitavu zemlju tvoju ukrasiše belim crkvama i manastirima, odakle su svi srpski naraštaji dolevali ulje u kandila vere svoje. I pitam te u ime onih svetih patrijaraha srpskih, časnih sveštenika i monaha, koji kroz vekove muke, tame, borbe, iskušenja ne dadoše da se ugasi oganj vere u Srbina. I pitam te najzad, u ime onog najsvetijeg duhovnog praoca tvoga, onog moćnog i milog Save, koji je srce svoje isplakao pred živim nebesima, da bi do konca vekova sačuvao sveti plamen vere tvoje. U ime te velike, plemenite vojske, blagorodnih predaka tvojih, čiju si krv, srce, duh i veru ti nasledio kao zakonski naslednik. Plemeniti Srbine, brate, pitam te, da li još gori kandilo vere unutra, u duši tvojoj? Gusle su nezaobilazni deo srpske kulturne baštine. Toliko jake i značajne da su Otomanska i Austro-Ugarska imperija uredbama i dekretima zabranjivale srpskim guslarima da javno pevaju. Gusle su odbrambeni kulturni štit koji je osnaživao srpski duh i volju u borbi za opstanak i slobodu. Setimo se naših slavnih guslara, Filipa Višnjića, Tešana Podrugovića, starca Milije, Đure Milutinovića, starca Raška, Stojana Hajduka i mnogih drugih. Večeras imamo priliku da zajedno poslušamo jednog ovovremenog nastavljača tradicije, istaknutog guslara Vida Zmijanjca, koji će izvesti antologijsku narodnu epsku pesmu Zapis sa krpa. Srpska moćka nakrpala po
zlatnim maslinama, šatori se srpski bijele, u njima se odmaraju srpske čete predivile. Šatori su mala kuća, ali za sve mjesta ima. Salio se drug do druga, pa je tako toplo svima. Samo jedan vojnik mladi, tužna lica, blijeda oka, stoji svjetlo neveselo kraj pjesama pošanica. Što je tebi, što te muči, ispričaj nam tajne svoje. To će divna priča biti, pričaj druže, Radinoje. Radinoje, mahnu rukom, ispunit ću našu želju, ali to će i kraj biti vašoj priči veselju. Krvava je moja priča, a žalosna tajna moja, to je bilo na Moravi posle onog ljutog boja. Neprijatelj bješe jači, a ja stego pušku bolje, i ponese dvije, tri bombe, može doći do nevolje. Stigo kući, Anita, kasno tamo vjeku već Bugari. Evo prve strašne slike, obješen mi otac stari. A na pragu ja, o Bože, sva u krvi majka leži. I da nemoglim glasom reče, Radivoje, sine, bježi. A u kuću kada uđo, poludjeti tada htjedo. Pokraj moje mrtve ljube leži naše mrtvo čedo. I ono se nevina se rastanu s ovim svijetom. Vidio sam da je bilo provodeno bajonetom. A u drugom kraju sobe gdje ikona stoji stara, kao da su u gostima vino piju 6 burgara. Sada mi krvca zali oči, a ja jeknu iznad grudi. Oprostite duše mrtve, u pakao vi neljudi. Pa ubaci jednu bombu pokraj one rulje klete, i nijedan od Bugara ne umače od osvete. Iza mog doma porušenog dim se diže u visine, a kad plamen sve progutaj, otido u planine. Radinoje, svrši priču pod šatorom, tajac nasta, a niko ništa ne govori, a disanje ko da nasta. Ali posle jednog časa zagrmješe svi iz glasa, i mi ćemo s tobom, druže, u osvetu ovog časa. Sa nama je i gospodin Lazar Lazo Pajčin, tekstopisac i kompozitor narodnih i zavičajnih pesama, doživotni ambasador narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav.
On će izvesti pesmu Vojislava Ilića Mlađeg, Zavetna želja doktora Arčibalda Rajsa. Ova pesma je od strane autora recitovana na sahrani doktora Arčibalda Rajsa. Kad mi se ovdje u zemlji srpskoj završi staza životnih dana, želim da moje srce počiva visoko na vrh Kajmakčalana. Tog najdičnijeg vrha Srbije gdje orli oblak prodiru, da tamo budem pokraj drugova koje sam gledao kada umiru. I zaspoje s tom živom željom i umne oči za navek sveo, pošto je voljno Srbiji dao snove i mladost i život ceo. Tek sada ćemo poznati jasno, kad ga u zemlju budemo skrili, šta nam je ovaj pokojnik bio i šta smo s njime sve izgubili. Kad srpski narod bejaše pošao u borbu protiv sile varvarske, on nam je žurno u pomoć došao iz živopisne svoje Švajcarske. Zavoleo je Srbiju našu, svoju je sudbu sa njenom slio, s njom je kleco, posrto, pado, mada je rodom Švajcarac bio. Taj vitez pera spomenu čijem celo srpstvo se zahvalno klanja, živ se herojski za nas borio, a sada nam mrtav srce poklanja. I dok sveće voštene pale, i dok se cveće na odar slaže, i dok on mirno, blaženo sanja, meni se čini kao da kaže: u zalot moje ljubavi večne, u znak drugarstva iz vojnih dana, želim da moje srce počiva visoko na vrh Kajmakčalana, tog najčudnijeg vrha Srbije, gdje suri, orli, oblak prodiru, da tamo budem pokraj drugova koje sam gledao kada umiru. Obratit će nam se gospodin Tomislav Bokan, lider Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav. Dobrodošli večeras u našu Bačku Palanku na veličanstveno saborovanje pod pokroviteljstvom Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav. Da vas podsjetim i ko ne zna upoznam šta predstavlja Narodni pokret Dinara, Drina, Dunav. To je pokret preporoda, oporavka srpskog naroda u duhu tradicije, u duhu vjere, u duhu našeg pisma, jezika. To je pokret koji udara temelje stvaranja jedinstva srpskog naroda. Zalaže se za stvaranje jedinstvenog srpskog pravoslavnog programa i na tim osnovama da se uklapamo u nove svetske savremene tokove. Narodni pokret Dinara, Drina, Dunav vodi jednu umerenu, odmerenu, nacionalno-socijalnu odgovornu politiku prema srpskome narodu, srpskome čovjeku, ceneći i njegovajući tradiciju, da ne zaboravimo naše junake, naše pretke koji su stradali za krst časti i slobodu zlatnu. 20. vijek, vijek tragedije srpskog naroda, vijek rastakanja i deobe srpskog naroda. To što nam se dešavalo ne smemo zaboraviti, ali trebamo jedni drugima da praštamo, da se pokajemo za sve ono što smo jedni drugima naneli zlo. 21. vijek je vijek oporavka, rehabilitacije, revitalizacije srpskog naroda. Kroz obrazovanje, kroz kulturu, kroz duhovnost, kroz sport. Da vas podsjetim za naše velikane, gromade srpskog naroda, Nikola Tesla iz Srpske Like, narodni tribun Petar Kočić sa Manjače, Jovan Dučić, veliki pjesnik, pisac i diplomata, Milutin Milanković iz našega Dalja, Mihajlo Pupin, velika gromada, naučnik iz našega Banata,
Branko Radičević, Laza Kostić, Jovan Cvijić i mnogi drugi naše gromade koji smo bili ponosni i cenjeni, našu otadžbinu diljem planete proslavljali. A danas, da vas podsjetim, to je naš Novak Đoković. To je čovjek koji diljem naše planete pronosi slavu naše otadžbine. Ali, nažalost, i danas smo svedoci da je obaj rastakanja. Bez obzira, najgora naša vlada da je u Beogradu, ali kad je stav, da li smo za izbore ili nismo za izbore, moramo biti jedinstveni. Niko nema pravo na deobu i rastakanje srpskog naroda. Naša omladina, naša deca, to je budućnost. Svaka naša majka, svaka naša sestra koja rodi 4. dijete treba odmah da dobije penziju. Kako? Pa tu treba da nam pomogne naša Srpska pravoslavna crkva. Da uzme i zasuče rukave i da složno, časno i čestito odradimo, jer nažalost bela kuga nas je pogodila. Svake godine izumire jedno naselje od 30.000 stanovnika. Za 40-50 godina bit ćemo manjina u našoj sopstvenoj, u našoj otadžbini Srbiji. Večeras ste čuli osnovne poruke Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav. Jedan od velikih naših prijatelja, Rudolf Archibald Rice, rekao je: čujte Srbi, čuvajte se sebe. Toplo preporučujemo da pročitate to štivo, to knjigu, tu gromadu, tu veličinu, Švajcarac, ali koji je osjetio i opisao sve vrline i sve mane našega naroda. Poruka Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav jesu riječi proslavljenog vojvode iz Prvog svjetskog rata, vojvode Živojina Mišića Žuće. Ko zna, taj može. Ko nema straha, taj ide naprijed. Zaštitnik našeg pokreta Dinara, Drina, Dunav jeste, posle Svetog Save, jedna od najumnijih srpskih glava, Sveti Nikolaj Velimirović, srpski Žički, koji je rekao i kazao i zavjet ostavio: čujte Srbi, daj Bože da se obožimo, složimo i umnožimo. Dosta je naših velikana, dosta je poruka. Pre 100 godina, pre 200 godina, što su rekli i kazali, ali danas ovdje, u našoj Palanci Bačkoj, u našoj Vojvodini i otadžbini Srbiji, opet odrođeni Srbi kojima je kost, riječ, otadžbina kost u grlu, pokušaju radi vlasti i novca opet da prave veštački narod, Vojvođanin, isključivo od srpskog naroda. To Narodni pokret Dinara, Drina, Dunav neće dozvoliti. Stop! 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 U prevodu Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav, stop znači srpski tradicionalni odbrambeni princip. Na kraju, Narodni pokret Dinara, Drina, Dunav zalaže se za stvaranje veličanstvene Srbije. Srbije sloge, snage, energije. Srbije koja ima viziju za opstanak i oporavak sopstvenog naroda i da krene odvažno u bolju budućnost radi naše dece, radi naše omladine. Na kraju, pozdravit ću vas sa velikim riječima koje je napisao naš tekstopisac, izvođač rodoljubivih zavičajnih pjesama, Lazar Lazo Pajčin, ambasador doživotni Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav, koji je rekao da su ne znam kakvi dani, tradiciju svoju brani,
To što imaš nema niko, moj Srbine, moje diko. Živela veličanstvena Srbija! Izvorna grupa Zvucica kamena od večera započinje izvođenje srpskog patriotskog bloka koji sadrži pesme iz Prvog svetskog rata. Poslušajmo pažljivo odabrane pesme koje ovo udruženje za negovanje srpske tradicije iz Novog Sada u sklopu priprema za obeležavanje 100-godišnjice velikih bitaka u Prvom svetskom ratu pripremilo za nas. Šubor voda šljunkom teče, i šumica, a na nebu zvezda sjajna, zvezda danica. Srce Ogledaj planine sive, zejdim konce proslavo, šumadijom sunce zasijalo. Ovo je
zajedno. Živela Srbija! Uvaženi skupe, dame i gospodo, dragi prijatelji i gosti, verujemo da ste uživali u večerašnjem kulturnom programu koji je pokazao specifičnu snagu srpske dinarsko-krajiške duhovnosti i njenu volju i potrebu da se prirodno zagrli i ugradi u ukupni korpus srpske kulturne baštine u Srbiji. Ovim završavamo zvanični deo tribine Narodnog pokreta Dinara, Drina, Dunav. Biće nam čast ukoliko smo večeras uspeli da podelimo svu toplinu koju sobom nosi zadovoljstvo negovanja tradicije, korena i kulturne baštine srpskog naroda. U nastavku večeri uživajte uz muzičko-zabavni program koji su za vas pripremili izvorna grupa Balkana, Savo i Ljubiša i Baja Malikrinča. Dođu pa idemo. Hajde živo. Da se vas Balkana. Ula, ula. Sivo nebo na tuđinu mene vrijeme će neko. Sve su ostaviti odlazi daleko. Sivo nebo na tuđinu mene vrijeme će neko. Sve su ostaviti odlazi daleko. Ode, ode, preko Drine vode, preko Rače, dok nije zemljače. Ode, ode, preko Drine vode, preko Rače, dok nije zemljače. Jesi kable? Zavičani vjetar, okolo mi oko srca, u duši sam sretan. Čini mi se da osjećam zavičani vjetar. Hej, da li znaš, sliku sam ti gledala, gledala i ljubila, ili jasno grlila. Hej, da li znaš, sliku sam ti gledala, gledala i ljubila, ili jasno grlila. Moje srce srećne krije, evo meni oka krije. Cijele noći ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Moje srce srećne krije, evo meni oka krije. Cijele noći ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Zakuni se, da ćeš meni reći sve, gde si noć potrošio i kom te opio. Hej, zakuni se, da ćeš meni reći sve, gde si noć potrošio i kom te opio. Moje srce srećne krije, evo meni moga krije. Cijele noći ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Moje srce srećne krije, evo meni moga krije. Cijele noći ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Šetom sam gradom, ne mi li te sreo, onom stažom starom,
koju sam voleo. Onog trena kad sam tebe video sa drugim, shvatio sam zauvek te gubim. Svi su noća srećni i svi nekog vole, samo mene stare rane bole. Bole rane i nanose tugu, neće ludo srce da zavoli drugu. Bole rane i nanose tugu, neće ludo srce da zavoli drugu. Nikad više neću ići stazom staro i voleti kao nekad onim istim žarom. U džepu mi stoji stara slika njena, gotovo je sad je tuđa žena. Svi su noća srećni i svi nekog vole, samo mene stare rane bole. Bole rane i nanose tugu, neće ludo srce da zavoli drugu. Bole rane i nanose tugu, neće ludo srce da zavoli drugu. Šta je čača pokosio? Žalila se rijeka Drina tokom cijelim, kažu da ja od davnina braću dijelim. Kažu da ja od davnina Srbe dijelim. Ja tokom cijelim svojim hoću Srbe sve da spojim. Ja tokom cijelim svojim hoću Srbe sve da spojim. Ajde! Sa ljudima šta se zbiva, da li znaju? Kažu da sam za sve kriva, pa me ispravljaju. Kažu da sam za sve kriva, pa me ispravljaju. Ja tokom cijelim svojim hoću Srbe sve da spojim. Ja tokom cijelim svojim hoću Srbe sve da spojim. Dinara, Drina, Dunav! Popi, uvek ćete mezat. Ja žuborim uvijek isto, nemam brane. Ja Srbe volim isto s obe strane. Ja Srbe volim isto s obe strane. Ja tokom cijelim svojim hoću Srbe sve da spojim. Ja tokom cijelim svojim hoću Srbe sve da spojim. Sviraj Đuka! Dok je čača odgojio sina, plug je mnogo usoro ledina. Kovanica pokosila polja, da
da budućnost moja bude bolja. Kovanica pokosila polja, da budućnost moja bude bolja. Sve što danas ima, što se zove moje, potiče iz opanaka i od žute broje. Sve što danas ima, što se zove moje, potiče od opanaka i od žute broje. Da, da! Bili smo i u Australiji zajedno, tako je Srbine, brate, neka te. Šta je puta vrtilo vreteno i čarapa šta je ispleteno. Prolio se iz znoja i muke, od Trebinja pa do Banja Luke. Prolio se iz znoja i muke, od Trebinja pa do Banja Luke. Sve što danas ima, što se zove moje, potiče iz opanaka i žute broje. Sve što danas ima, što se zove moje, potiče od opanaka i od žute broje. Nikad ne zaboravi ko ti je bio džet. Od Banjca na 3D. Ajde, Baranja strada. Daleko sam od rodnoga kraja, od najdražeg moga zavišaja. Zauvijek će ostati u meni sivi kamen i krajiški genij. Zauvijek će ostati u meni sivi kamen, Đujićevi genij.